Hintayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na anaya, dayawen di agresa, Jesus ken kaiserimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserimi, daytoy puso ken bagimi. O Jesus, nakabalik, tuy si katagli, amang te tinawadwad, apigsa itipeka, Jesus ken kaiserimi, daytoy puso ken bagimi, Jesus ken kaiserimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat pagyamanan tayo ti Diyos, iti grasya, ken kinaimbag na, ti diagbalbaliw nga ayat na. Gapo ti kinakapsot tayo, napukaw tayo ti paraiso, ngam insubli na, babaan ti naidumduma nga ayat na, ti panangibaon na ti anak na kada tayo. Pagyamanan tayo, dahil ti kinamanagayat ti Diyos, kastamot nga raman tayo pagyamanan, dagiti tattao, nga makatultulong kada tayo. Dagiti anyaman awagas, matulungan da tayo. Tina espirituan, iti moral, financial, kinanyaman nga wagas ti panagbiag tayo. Tapno nga ron maikari tayo magirano, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manang nga asi, ken managayat. Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesara, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Isong agpakpakaasiak ken Santa Maria, agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid ako ma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Apo mga sikat, Apo mga sikat, Apo mga sikat, mga sikat, Kristo mga sikat, Kristo mga sikat,
Kristo mga sigaw, mga sigaw. Ako mga sigaw, ako mga sigaw. Ako mga sigaw, mga sigaw. When ako mga sigaw. Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo, iniyawat na ti bagina amatay, gapo ti ayat na itilubong, tulungan na kam kadi, tapno iti amin na panagbiag mi, anuruten mi ti panagayat, ngayon patuldo ni Kristo. Iso a Diyos, ket makipagbiag, ken makipagari ken ka, ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, dumtingen ti tiyempo a makitulog akmanen kadagiti Israelita ken kadagiti tattao ti Huda. Saanto kasati panakitulag ko kadagiti ammada iti rubar ko, ida ijay Ehipto. Sinulangasing da iti nagtutulagan mi idinto asyak ti Diyos da. Intun dumteng dayta tiyempo, kasto ito ti pagtutulagan mi kadagiti Israelita. Ikabil kunto iti linteg iti panunot da, ket isurat kunto iti puso da. Siakto ti Diyos da, ket isudan to dagiti tattao. Saan tun amasapul nga isuro da dagiti karuba da ken kailyan da ang mga mo iti Apo. Amudak to amin at tattao, natanok man wenno nanumo. Pakawanek to dagiti basol da, katlipatek tun dagiti dakes nga inaramid da. Ti sao ti Apo. Parsuaem kanya o Diyos tinadalus a puso. Iti dagbalbalo yung ayat mo, kasyan nakadi o Diyos ko. Iti kinaimbag mo, punasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsan ti kanadakes ko, kitalusan na kadagiti basbasol ko. Parsuaem kanya ko Diyos tinadalus a puso. Katikan na iti baro ken napudno nga espiritu. Dinak pagtalawen iti imatang mo. Dino ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Isublim kanyak ti ragko ti panangisalakan mo. Katikan nak tinatulnog nga espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilin mo kadagiti managbasol, tapno agsublida ken ka. Ti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Bayat ti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inikis ken insangit na tinagkararag, ken nagdawat iti Dios ang makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipud natulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Dios, nasursuro na ti agtulnog, babaen dagiti sinagaban na. Idi naaramid nga awan pagkurangan na. Nagbalin apakay salakanan nga agnanayon, dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Sigadan ka Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, mahitan tanog ti
tinagan mo, maitantan mo, tinagan mo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Sa kumamikin. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Gloria timi paiken kawa. Adda sumagmamano a Grego anapan nagdaydayaw i Jerusalem bayat ti piyesta. Napanda ken Felipe at taga Betsaida iti probinsya ti Galilea. Apo kinunada kayat mi kumaakitain ni Jesus. Napanimbaga ni Felipe daytoy ken Andres ket napanda adwa ken Jesus tapno ipakaammuda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada dimtengen ti oras a maitan-ok ti anak ti tao. Ibagak ti pudno kada kayo. Saan nga umado ti maysa bukel ti trigo no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto ket ti gumura iti biag na ditoy lubong. Sa limet-metan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak masapul asuruten na tano sa dino ti ayan ko at damot sa jay ti adipan ko. Ti si asino man nga agserbi kanyak padayawan to ti ama. Ita mariribokak anyan to ti sawek. Kunakto ka di ama ilisin ako maiti daytoy nga oras. Ngem daytoy ti inayak. Tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba. O ama itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa timek a naggapo sa dilangit. Itanok kon ket itanok kon tumanen. Nangeg dagiti tattao ngagtaktak der sa ti timek ket impagarupda a naggurruod. Kinuna ti maysa nga anghel. Nangeg dagiti tattao a nagtaktak der sa ti timek ket impagarupda a naggurruod. Kinasao ti maysa nga anghel kinuna ti dadduma. Ngem kinuna ni Jesus kadakwada nagsao daytoy atimek saan agapo kanyak no diket gapo kada kayo. Itan ti pan nakaukom daytoy alubong. Itan ti pan nakaparmek tituray iti daytoy alubong. Inton maibayogak ditoy daga. Guyog-guyag to nga umay kanyak dagiti amin a tao. Kinunana daytoy apang ipakaammo no kasano ti ipapatay na. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayo timi paiken kawa. Good evening. Do you want to be happy? How's your kayo? Ada nagikabil ijay Reels, ijay YouTube, ay Facebook, kunana. Anya timi kay kayat mo bakit, kunana. Mayat mo tadi jay kunana. Nalaing da mga content nga gasawa. Kunana, anya kay kayat mo bakit? Awan ti kwartata, ngem naragsakta, wenno adda kwartata, ngem haanta mo nga naragsak. Kunamo ni bakit na, ore awan makarkwartatan lakay, basta naragsakta. Kunana. Kay kunana mo di lalaki, agpaiso naragsak ka, wen agkinkin natawa da. Okay nga rod uminom ta ti danuman ta, awan ti kanenta. Naragsak ka, wen. Madamdama papanawon da tantod to'y balayan, tawan pagbayad ta, naragsak ka, wen. Nalala jay ngam content la, ang dagi jay ngam makaayo mo no dadduma. Katatasal sa lodsodak, kayat yung matiagbalin nga naragsak. Uri awan makorkwartayaw, delikado. Naon makwarkwarta ko nada ko, madimat ako na. Nasla kwa mula ang dayjay balanse. Nya? Wen, apo ti kinaragsak, haan nga daytay, ado ti adda kingka, adda sanikwam, adda adal mo, adda position mo, magatang mo amin nga kaya mo, ti kinaragsak daytoy adda to'y kaunggan, sikat imang decide, no kayat mo nga agbalin nga naragsak. Ngam no dagiti sanikwa ti mang define ti biyag mo, tapno agbaling ka nga naragsak,
Haang kanto pulos nga hamon to mapadasan ti agbalin a naragsak. Tauri adasan ni Kwam, napilyom ti miserable apa nagbiag, miserable latamot. Nya? Uri adda trabaho, napilyom nga miserable ti ba nagbiag, miserable latamot. Naliday nga narikot latamot. Uri no, you have everything. Napilyom latamot ti hangag balin nga nasaya at ditulo, miserable latamot. Na mabalin latamot ti agbiag nga, mabalin ti agbiag isugarod nga, to be happy is a choice. Nagkamali ka, adda ka malim. Agbababawi ka, agregregret di panunot mo. Mabalim mo mga pakawanan tabagi mo, nagkatawa ka naragsakan. Uri adda sakit mo, mabalim mo mga ibaga, ala niya nga rod apo no inted mo datoy, uno para kanyam, nasaysaya at mga ibaga tayo, ala hanla kag saksakit ti pamilya kon kunapay dagiti martir niya. Bas uray si akon basta handag saksakit. Naragsak ka jay, one mas pilyonan. Apaya nga kasto iti bagbaga tayo. Kitain nyo kami natin maibasa tayo. Uray, adito umuna nga maibasa, ay may katlo nga maibasa. Nagmayat timbagana niya. Nya timbagana, nagsangit niya po Jesus. Ngagkararag. Anya ti kararag niya po Jesus. No mabalbalin, ikatem da ito'y kupati panagsagaba. Anak ko nga matay, tao ngamin mo niya po Jesus, uray Diyos ko na tayo, ngam, tao mo ilay na masaksaktan, agpungtot, mabisinan, agsakit, masaktan mo tayo suna. Kanya ti kunana, na mabalbalin, ikatong dati ako pati panagsagaba, ngam, dahi ta pagayatamlat na ti masurot. Ito'y manan, ito'y bangelyo tayo, nagmaya, pangarig na, mapandan, anya ti kunana, ngamin into no next weekend, next weekend, rambakan tayo ti Holy Week. Isugor ngagsagsagana tayo. Kiso dito maibasa inrantada met napili nga para itatangal daw tadandanin anya ti kunana asidegan di pan nakaisakripisyo ti anak ti tao. Iso nga nagkararag iso na bantay ulibo nga kunana no mabalin ikatem daytoy ko pati pa nagsagaba. Ngam tapagayatam ti masurot. Ito'y matibanghelyo tayo kunana. Demtengan ti oras. Demtengan ti oras. Kunukit kita di naramid nga po, demtengan ti oras. Apa yan, no mabalin maikat. Ngam mas pinili na ti agtuok. Apa ya, adda bunga di sakripisyo. No kumano, haan nga pinili ni Apo Jesus, may sa isuna nga tao tatta. May sanahan nga nagsiwarak ti espiritu na isungor nga kuna nga masapul amatay tapno bumabati espiritu tahang nga bumabati espiritu no hang nga matay ni Apo Jesus. Kano kitaan tayo jay logic na kinagpintas niya pangarig na trigo apay nga trigo isogamin ti mula da ngam no kitaan tayo ikumpira tayo ti pagay amoyo pagay corn ha. Kitaan nyo, English ti pagay, corn. Kada kay ngagsagsagana nga ag-exam, ti English ti pagay, corn. Nga do ti agpakararag nga ag-exam. Di pagay kan nga tayo, nabilangam di may sa adawa, basit, dakdakkel, di bukal na, ngam trigo, ngam basbasit ti bunga na, ado di trigo. Di may sa bukal ti trigo agbunga, aging gat isang gasot, kunana di iso nga ado ti bunga na. Kakunana, mas tibunga ti tarigo, masapul amatay, manag, tapno umado. Ha mga mabaling nga ibunga ay mula dyan na gano saan? Masapul mga matay, matangkanan, manag, tapno agbunga iti ado. Dahil dyan ti inaramid ni Apo Jesus, iso nga aginggan ti intero alubong, na isaknap dahil ta nga ipapatay. Dahil dyan ti laglagi pun tayo, tatag simana. Dahil ta rambakan tayo, dahil ta nga ipapatay. Amin nga da Kristiyano Katoliko na dito'y lubong ramrambakan na dahil apan nakatay. Nohaan nga natay ni Apo Jesus. Nohaan nga nagungar. Anyang ruti mama ay na, nagsikat nga ta. Nagado ng karit ka ni Apo Jesus, inyati ko na da Michael Jackson, idi kwartada amin niya kwartan. Inyati ko na kayak nga i-extend dahil ito'y biyag ko,
ang paatid duganan, di sugar nga refrigerator na di bagbaginan. Nagado nga doktor na, nagbanang, nasiksika, na iba, isunan sabi ti, may isa nga nang ibaga nga nasiksikatak ngam ni Apo Jesus kunana. Kaya di natay latan, nagajila kanta na, style natin na nalagip tayo, ngam ni Apo Jesus, idi natay, nagungar, intero asa nga lubungan, nagsiwara. Anya ti mabalintay nga matulad, ito'y kakabsat, anya ti mabalin tayo nga pagpampananutan. Haan lang nga ti bagi tayo nga masapol nga matay tayo tapno agungar ti ado. Ang mabalin iti inaldaw ore di ubing tay pailaan. Anya dayjay. Ore di basit nga aramid mo nga nasaya at di mo ammo no kas ano kadakkel ti bunga na. Di may isa nga aramid mo nga nasaya at ore ham mo nga ammo tatta nagdakkel ti bunga na. So nga nag-comment tak dayjay tagayam ko ti Facebook ni former Governor Grace Padaka nagmayat diin post na nga video na anya ko na napangkano ng restaurant pagamuan adda nang imasidag ko na para innaw gaya may restaurant dayjay tao handamot unay nga amamon ata nabayag mga nga gobernadoren ko na ngam adda imasidag ko na ma'am idi si kati gobernador naganak dayjay kaanakak wenno basta dayjay babae adda kabagyan na aganak agkurang dayjay kwartada kakunada kano ingkakin ni Apo gobernador unaware ani Ma'am Grace unaware ay so na nagadum mga tao kunana dayjay sigon istorya na dayjay bay nagadu nga tao nga napupurmada na baba nang dangam isuna ngam si Melsel kano aging ganapan di sango na kakunana kano kin ni Ma'am Grace, ma'am kasapol ti kodji ka anak kaaganak awanen dayday ti kwartami. Ke 7,000 ti magasto na way back kanya nga tawon dayjayen. Kagapot na trabaho na lati trabaho na mag-ingkad di opisina kastoy dawatem kunana. Ketatta oray no unaware ni former governor ngem di impact na idi na pan nakita na nag-impact pa ka muna payla nagdakkel at di impact na ijay tao. Although awangking ka, ngam di mo ammo, ti impact na iti sabali. Uray basit la nga aramidem. Haan lang nga dayjay literal nga, patayon tayo ti bagi tayo, ited tayo ti bagi tayo, agpakamartir tayo tapno adamin. Haan, no. Uray dayjay basit nga aramid. Di mo ammo, ti bunga na, ti kadakkel ti bunga na. Amo iti pampanunutak, hindi pala kalman. Dahil di man amang ko, numapan makiarado. Apan makiarado, ibaklay da di arado dagsakay da tinuang. Amuyo ka daan na nga kanyami, amuyo ti an na nga. Di an na nga, dahil naramid nga, nyo man mauawatan na natin, kada kayo gamin ka social kayo mat. Linaga nga bulong ti anaaw, di nga to na, nga lagaun ti lalakay. Ijay at dapay lingka-lingka, you know, lingka-lingka. Dahil nagbubukal di nga to, nanuokuratem, banban dahil nga linaga da. Kakasla isot ti kasla paket na kuma. Dahil dahil moskada, kasapigo, dahil tabako da, nagasjay. Kano sumangpat ni amang miidi, nga napan nagarado, lukatan mi jay lingka-lingka na, handang ibulsa nga ron. Apaya, nudwa ko ma dahil merenda na nga patupat, patupat. Chicken joy in English. Na di mo mauawatan. Imbes nga dua ko maji merienda na may salaeng ti kanan na. Iso nga no sumangpet, apamilokatan at dalat na patupatun no kang kanan ija ayan ti ko anak. DJ sakripisyo na nga nagbasit. Nagdakkel kada kang anak kaslakam tumo daytay anak ti bilit amoy daytay bilit na nakakita kay ti umuken nest in English. Dagiti babatit or orayan da nga aggang nga no umay ni ay inada nga nangala ti dudon wenno igas. Kasi apamintulokatan ay naghagragsak yuro pa mi nga mapan mangala DJ sobra na nga patukalaga nga DJ nagbasit nga sakripisyo ni amang ko han nga kanan di para kanya nangum kada kami nagdakil aging gatata malaglagip ko dayta a sakripisyo nga haan amin para king kaitid daam ti dadduma. Of course kasapulam yata dakam nga rod ti anak na. So nga di basit lang act of charity. So nga hindi nag-updating kami. Nag-updating kami nga papadi day 8 to 17 years old. Ay years in service nga papadi ti Ilocos Sur Bagyo. So nga awanak dilas.
Kinagmayat, nagkonfesarak mat. Humpay mo lang at basol ko nanipad di ko. Ngam nagpigsa no kakum kompesar mo nagpigsa ti sulisog nagado naglaka ka nga agpungtot nagado makitam nga madi. Subukan na ka nga ron. Kakung ko nakidi agaw awid kami kinalugan ko dagiti duwa nga papadi nga religious. Part of my sacrifice sino ti umuna nga kita nga haan ko nga panunutan di bagik no di para kanyada. Nawa, nagpanupanunutak, kada kami yan, napang kami mo nag-SM, nagpasya-pasyar, awam mo, tila nagatang ko, nagbayaga ka, nagrikos-rikos, ballpen. Ballpen tinagatang ko. Hindi ko, nakasabat ako. Ada janitress, apang kami di parkinganan. Janitress, ti pakato kayak launay, nataenganan nga babae. Baka agap apo pa yun. Ngam inawat na di nga trabaho apan agdalos iya SM kas langay nato kay di ko nga kas ano nga tanong ni inang ko sa bagay malikitak ni inang ko nga aggal ala ti bugbugan na nga kanan ti baboy. Ke itinulong in away awan makamuno niya di inted ko na para kwam nagran niya girupa na taapaya pananutek nga haan amin para kanyak. Di jak amuno niya ti impact na ije pamilya na. Hangko nga concern day jayan ngam amok para kanya na dakkel. Kas di ibagbaga na ti biyak tayo. Numatay tayo di kinama naging bubukod tayo ti bagi. Di para kanya tayo, di tayo ammo. At pwede di para ti bagim, tap nagbeneficyo, di mo ammo no kas ano ka dakkel ti bunga na. Baka di basit nga tulong mo, henerasyon ti aglakam. Mano nga henerasyon ti agbenefit, di basit la sakripisyo. Iso nga naman naging bubukod, mabali mo mga isakripisyo, basit patayon di ka naman naging bubukod mo. Baka di mo ammo, manunto nga tao, ti agbenepisyo, ijay basit nga insakripisyo. Iso nga ano, kitaan tayo kakabsat ka, kasi, or the other way around, baliktad mo. Di basit nga kinaimot mo nga intulong, manumot ti ma-deprive nga tao. Manumot ti agtuok nga tao, gapo di ka naman naging bubukod mo. Manumat ti agrigat nga tao gapot at tibi hammo kayat ti matay ije katataom. Padasam ta kinatangsit mo. Mano ti taong hangag benepisyo gapot ta muda kasi katangsit ka. Ngam napadasam nga patayon dayta ta iwaras mo, agwaras, di mo ammo oray no hammo baka maka-inspirar ka mo ti rinibribo nga tao. Kasi mo laeng hantay nga orayon nan nga wala tayo ni Apo Jesus, nagunga rin, napanan. Hantay nga orayon na nga kasya mo ibiyag tayo nga, inton matayak, adon to ti agragsak, apaya, adda pag-aapaan da nga kwarta, nagalas. Dahil tabang ko, maing kaibigiro aron, itulong mo. Sakbay da nga gugubat, dagita kapututam nga, managing bubukod. May bagbagan na dito, numatay ka, uray na single akla, may salang aramid, di mo ammo ti impact na baka nagado. Di basit at tulong mo, di mo ammo, baka tibunga na rinibribo. Kano man nagsasao ka, patayom laeng tataba na munti simana, baka ado ti tao nga maragsakan kin ado ti tao guminawa, tamakawayada. Uri ka deta pamilyam. Matay ka mo, di naman na naom ka na ginatangsit mo, baka guminawa, agungar da. Gapuking ka. So nga basit laeng nga aramid nang runa no para kini Apo di tay ammo no kasano kadakkel ti bunga na. Iso daytoy diti ebanghelyo ko na nga masapul ang matay. Matay ti anak ti tao tapno agbunga ti ado kitain nyo. Di sakripisyo ni Apo Jesus. Although nasakit kanya na at tao mailansa nagkararag nagdaramot naglinglingot mo ti uray langa. Tinuptuprahan na saksaktan ngam dayta sakripisyo anya ti imbunga na salvation ti sa nga lubungan. Milyon nga tao tinag-benefit iti dayta nga panakailansa. Naging gatatta nagpigsa pay laeng ramrambakan tay pay laeng aging ganat atta laglagipon tay pay laeng. Iso nga no maipapusom dayta pananglagip mo ti grasya ni Apo Jesus. Grasya nga inted ni Apo Jesus kunak kuma. No mariinam dayta grasya nga inted na panang sakripisyo na ti biag na anyamot ti karit na kingka. Anyamot ti mabalin mong aramidan tatasimana. Diya mo mabalin nga fastingan Father tabakit ako ngono ubingak pay.
aramidem iti naasayaat nga aramid. So katam, so papakam tinasayaat nga aramid. Nailaw ang kumatinangan ti karni, Father, diya mga nakapag-abstinensya na napinpintas pa nga so papakam iti dakdakkel nga nasayaat nga aramid. Tamatay, iji daan, matay, iji kinakapsot, tapno adda panagungar. Alam ni kita inyo ni Apo Esos, di may sa sakripisyo, ribo-ribo, milyon-milyon na tao, itinagsagrap, itidaytaan sakripisyo. Kasi mo lang kanya tayo. Hantay masapol nga, agbalin nga martir nga sikat. Han nga masapol nga day maamuanda amin nga aramid tayo. Ngam di may isa nga basit nga aramid mo, baka ti agbenepisyo rin ni Beribo. Kabaliktad naman. Badya may sa kinatangsit mo, baka ado ti tao nga mabalbalod, gapo day ta nga kinatangsit mo. Kinagmayat mga pampanunutan, tatasimanan, makadominggo laangan, agbrak ay rambakan tayon ti simana. Anya mo ti marinada, oray basit nga aramid, no marinada nga adda Diyos king ka, sigurado, ribo-ribo, tag benepisyo. Ribo, ado ti aglakam, iti dayta nga kinaimbag mo. Paduyak-yak tayo iti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, aman na kabalin amin, anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmet laing iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailansa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asi dadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay. Nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbay. Hintay umararaw iti Diyos nga ama tayo, nagbalin a tao ni Kristo nga anak na, ket simrek iti pakasaritaan tayo, tapno wayawayaan na tayo, ti kinaman nagbasol tayo. Ngem gapo ti kinakapoy, ti kinatao tayo, adupay laeng dagiti maaramid tayo apagbidutan, si papakumbabatay nga rod nga umararaw, ket kuna tayo, apo denggem dagiti tattaom. Agpaay kadagiti mga idadaulo ti simbaan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Itultuloy mo kadi Apo ti mangted kadakwada, ti Espiritu ti kinatured, amang ibaklay ti misyon da ditoy lubong. Pasnek amang ikasabat ebanghelyo, ken ayat amang ipakita ti asim kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mga dadaulo kadagiti nasyon ken ti gobyerno lokal. Ikam kadi Apo ida ti espiritu ti sakripisyo nga agpaay ti pagsayaatan ti biag dagiti tattao ket ti trabaho da ti panakapaduruas ti ekonomiya. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo nga adda ditoy ita, balbaliwam ken pagbalinen na kam kadi Apo a napasnek a saksi tinaimbag a damag kadagiti padami at tattao ket agbalin kami nga adipen ti amin. Kumararag tayo.
Agpaay kaday ti kakabsat mi ngagsagsagaba kaday ti didigra nga naramid ti tao. Ikam kadi ida apo ti kasapulan da apigsa ken tured iti baet dagiti rigat ken panagsagabada ket maamiris da makikaysa ka kadakwada iti rigat da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti minatay mi. Nang runa dagiti awanen makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kadi idan apo iti pagariam. Kumararag tayo. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Hapo denggem dagiti tattao managayat nga ama itdem dagiti basbasol mi. Itden dagiti basbasol mi ti panagladingit. Denggem dagiti kararag mi ngagdawat iti tured ken pigsa amang sango iti tunggal panumok adumteng iti dalan mi. Dawatin mi digitoy itinagan ni Kristo nga apo mi. Aidaton ngayat ken ka Diyos apo ti Santa Misa idaton mi ken ka denggem kadapo araraw ken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo. Ken dagitoy adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Iya po awaten na kumadagiti daton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ipaay mo kadi tada kami nga insurom iti na Kristiyanuan a pammati
Dalusan na kami babaen ti bilag dahiti a sakripisyo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit. Itag-ayo dagita puspusoyo. Nagdadanas tagay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo, a Diyos tayo. May karigat rumbe. Pudno na may karigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katag nanayon a Dios. Tasikain kadeng mo ababaen ti panang parparit mi ti bagimi, terredem dagiti kinadakes mi, patanukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel ken ti agnanayon agungguna kada kami, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ket agdadanggay da mangitantan ken ka. Iso dawaten mi nga palubos mo kuma nga itimpuyog memet tinakurapay at magmigat kunami. Santo, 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 di Apo a Dios, dagiti aking apag-aswa. Di langit ken daga, napno dayti pakay daydayawa. Husana ikang atuan, madaydayaw, ti umay tinagang ti Apo. Husana ikang atuan. Pudno ay Apo, abig ka kinasanto, kat sika ti gugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem. Ket ipaay mo ida kada kami abagigan dara ni Apo mi ang Heso Kristo. Iso idisak bayayawat na si aayat ti bagina tapno agtuto ok nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik isa mayawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti dara, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati, babaen ti krus mo, Kinin ka panagungar, ina kamin salakan, si kaanan lubot sa lubungan. iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano diti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusaya na si inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios
ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka ditoy daga, magikadwa kam tukad met kadakwada, nga mangitantan og ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga dat sa dilangit, Tuluteng kumati pagariyang. matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel dawitoy, ti kanen mi, ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamit baybayan nga manunugot isulisog, isalakan na kampit ti dakes. dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, ken iti yaay Heso Kristo anang isalakan kada kami. Takupam titoray ti panakabalin pindayaw, taganayon din agsar. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukan niya, tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Gusto ko ma'am. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kayo aming kapya. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos sa mga ikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem tadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, kamti may sarana sa umo. Paimbagtun ti karwa. Manikamang o Diyos ko, amin amin na parikot ko, tasikalaeng o Apo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. May kumani ka man, o Diyos ko, narasi unay abiyag ko. Tasikalaeng o Apo, tiyam mo ka makatulong tuyno mo. Agpasagat nga rot ken ka,
tawan sa bali pimananang naman. Arakupen ngarut dalang, sakbay nga inak maiwawan. Agpasagat ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Ngarakupen ngarut dalang, sakbay nga ina maiwawan. Umay kumani ka man, O Diyos ko, nalupoy unay abiyag ko. Ta sikalae, O Apo, ti ammo ka makatulong tuyno mo. Agpasagat ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Arakupen ngarut dalang, sakbay nga ina maiwawan. Nagpasagat ngarut ken ka, tawan sa bali pimananang naman. Arakupen ngarut dalang, sakbay nga ina maiwawan. Kumararag tayo. Apo ipaay mo kadi, uman nakabalin a Diyos, tada kami anak irano iti bagikan dara ni Kristo, kan kanayon kumaamay bilang kami akam kameng na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari kan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Ti Apo da kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Holy water, adag po. Aldaw panagyaman tayo kakapsat, yaay ni Jesus Dios tayo kinaya. Adungal daw ti naglabas kanya, ngimday tuhin ni mangted puno aragsa.